Kantunda Abahingi Bariisa Group omuri Bumbiire omuri disiturikiti ya Bushenyi ekatandikaho na n'ekigyendererwa ky'okugaita abahingi n'abariisa okutunguura emyoga yaabo na n'okurwanisa obworo. Ry'omwebembezi w'eihanga. He likes it when farmers come together. Nakikunda abahingi bayeteranira hamwe ahabw'okuba what you cannot accomplish as an individual, you can accomplish as a group. Tubaasize kwihamu eminyeeto tukagikoramu omurimo, ekeekoramu omurimo hati obwa hati eine dayari niyo erikugimaneginga. Tutwire twabashomesa bayega n'okukora emigaati. Omuny'eishengyerokazi wa Bushenyi, Annet Katusiime Mugisha ahikire omuri misa egi kandi abashabire okwongyera kwegaita. Mwebare okuba ruroyo okuhurira omwebembezi w'eihanga eki ariyo naagamba mukakiteeka omu nkora. Hati imwe ku turaabe twaba nitwiruka n'abandi, imwe mwahika Rukaya, abandi tibakahikire na nangwa na Bushenyi omu tauni. Omugandi, abazaire omuri disiturikiti ya Sheema nibashabwa kumanya emyoga yaabo na n'okureka kwebembeza sente bakeebwa abaana baabo. Bigambiirwe ahari Kanyina Sheema International Ministries omuri Itendero Kagango Division omuri Sheema Municipality omu kushabirana n'okuhaserera abaana abariyo nibagaruka aha mashomero. Info, Nibarenda sente. Tohiire mwana waawe bwire, obwire obuhiire sente. How many days when you return home you sit with your child and you speak to him or her? N'amazima ahu orikugaruka omuka okashutama ahansi okagamba n'abaana baawe. Omwana nayenda obwire bwawe nk'omuzaire. Omuringo otakwenda kurahuka kufa kandi ari omwana ari aha aimutsya omukono. Mbwenu naabiirira ebigyezo. Ogyende obwire sho na nyoko, omare emyaka mingi omu nki? Hariho amatsiko ngu abazaire baayetwaza kurungi nibaba nibatsiga embibo nungi omu baana baabo. Emicwe yoona nyowe nkakugira tinkubuuza mwana emicwe mibi nagiiha nkahi? Nareeba omuzaire weye nimanya omwana eki ari. Mbwenu ba maama abari aha na ba taata, abaana baitu mubabombekire gye omu kaire kakye aku mubaire mubaine. Mureke batatushwaza twahika aha ishomero. Ori aha okore emirimo abazaire baawe ori aha kiina kya rufu. Ahakuba yashanga esente ze baziibire yazongoza takumanya oziibire omukyeno nguzi ariiwe. Abeegi bina 19 nibo bahaasiriirwe. Tomorrow. Amakuru aga gashakwa Michael Atwaki. Tomorrow.